IFM. Idol Dennis, ano nga klase nga tudo? Kamen? Talon nga daw nga makapasar iti panagtutudo ken nakalamlamis nga panyampo iti iliti pagudpod karaman ti Adams ken iti Banggi Ilocos Norte Idol Bernard. Idi kalman talaga nga narikna digdigat pa lang ket madaman ti panag-arbis na ken iti bakras ti bantay ket talaga makitam dati foggy kahit nga saben nakalamlamis ti klima iti pagudpod arig na naka full iti air conditioned iti na nakamat nga ili Idol Bernard. Arig na kita nagbambalem, nakaso iti klima tanalulem, gabo ko iti amihan season na malapos manen iti paset na iti Northern Luzon. Kada iti farmers iti pagudpod, beneficial lakwada, gabuta madamigan, ken malamisan, dagiti matiktigagan nga mulmula, kas iti pagay. Awan pa'y iti makita nga panadahil iti panagtudo, gaputa kasapulan ti danum, dagiti mulmula, iti umyan na paset iti probinsya ti Ilocos Norte. Patyen iti lugar nga itiretoy nga bulan iti Marso ket talagang marik na panagtutudo ng iti tapog iti bulan ti Abril barbaring kunada ag-share natin dabugas na ket makapag-beach dagiti mabanaghilig nga agdi gusto bye-bye iti pagudpod Ilocos Norte. So iti agdama Idol Bernard nalulan iti panyampuna da pag-arbis na kinakalamlamis iti klema daw pa lang karetoy amihan nga simang baymanen iti Northern Luzon. Idol Dennis! Nang rugin ti panagtudo di tangay pagudpod. Dati ang tutudo okay. Ito no kakitikitan ito baklan to dati signal number 1 number 2 nga tuto Idol Bernard. Pwede ka di ada initial nga arbis na palang tata kat na tudo arbis na pala tata sa amihan palang tata ana awan arbis kim sa pasap ng arbis. Gapot ta pagod po deta baka madamdama ada pa deta tidal wave da nga makungkon na. Idol Dennis. Dandalin maladaman iti Burgos Idol Bernard. Burgos kada na pa kay kada Banggi Idol Bernard. Kabuta nakamibinas iti klema iti na nakamat nga lugar. Ngem sakbay ti aming kablangon tuman ni Apo Menro Officer Peps Murata idi lang nakita kami kat pangalda mo friend. Wow! Awan impawi na. Apa unay kay din ni Sir Pepsen ay kat agipawi ka mo ta. Busy kaya fire prevention month. Mang lecture da kano kadagitay ko barangay kada toy pananglapet iti grass fire. Sabi ka sagat haan nga maberdi kita kamambantayan iti pagudpod Ilocos Norte. So kini Sir Peps Murata iti isem na iso talaga lang very accommodating iso na digalman nagkita kami kaya chika-chika na IFM tinenggan na Idol Bernard. Of course naman. IFM pagdinggan nyo kunana. Correct. Sa signal ka IFM iti pagudpod Ilocos Norte. Damag perang manipod iti sugod pagudpod Idol Dennis Gabriel Alipio tatak